nafsu banget sih lu. Sakit ya Bul? Dan kok malah tidur? Bul sakit ya? Ya, mungkin karena kecapean palingnya. Marah-marah dia. Iya, mau marah-marah ya. Ini tidur. Capek. Habis kawin berkali-kali. Duduk semua, capek ya? Ya, langsung mau tidur ini. Tuh, ngantuk. Bye guys, aku capek habis kawin dan ngamuk-ngamuk ya. Bye.